أمي كم أهواها أشتاق لمرآها وأحن لألقاها وأقبل يمناها. Baik, untuk G terapi batu atau TJB pilihannya ada dua. Pilihan pertama kita menggunakan langkah-langkah pijat sesuai arah tanda panah keseluruhan area sekitar 5-10 menit ya yang ada di gambar. Berikan warna sesuai warna dalam gambar searah tanda panah. Jika ingin menambahkan penempelan biji juga bisa di titik yang berwarna merah. Atau jika tidak mau dengan warna bisa setelah dipijat ditempel biji. Jadi prinsip-prinsip biji masih ingat ya sama dengan sebelumnya. Kemudian untuk langkah yang kedua yang B itu kita lihat di situ di tangan ada ruas nomor 15 ya. Nah, di situ kita bisa meletakkan ibu jari kita di titik tengah dari ruas nomor 15, lalu biarkan di situ posisi rileks, santai, tenang, tersenyum selama 10-15 menit ya. Tentunya kalau berdoa akan lebih baik ya, memohon kesembuhan dari Tuhan yang Maha Kuasa. Untuk pilihan kedua, terapi jika batuk ya, TJB dengan menggunakan kaki bisa ya. Jadi kalau tangannya udah penuh kita menggunakan kaki, langkah-langkahnya yang area warna merah itu dipijat ke arah atas sesuai tanda panah sekitar 5-10 menit keseluruhan. Lalu berikan warna sesuai warna dalam gambar juga caranya searah tanda panah dan kalau ingin menambah penempelan biji juga bisa di area berwarna merah atau jika tidak mau dengan warna bisa setelah dipijat ditempel biji. Kemudian untuk yang B itu kita lihat di jari ini ada nomor 15 ya. Nah, di ruas nomor 15 itu diberikan warna biru melingkar pada ruas ini ya, biru tua ya, seperti itu.